Debbarma. Bol tikhalai chini sir Biswajit. Belai belai naithotok chini sir. Tini ni chini o khela hwnkhe chini first and foremost no chini Tring state level sara Tripura ni mono puila ni joto ni se kotor wngnai. State level hinjago omo MFK tai agini simi no borok songchawi phaio chini MFK rok. Khe chwng tini o tournament khlai mankha chini o state level Tring festival no rwgwi, chini oro statue bo jokhon te chwng adino no udbodon khainai chini Maharaja Bir Bikram ni statue ni bai chwng jara je thwngna muchungnai rok tabuk yachagwi manphai. Hwnkhe aboni yagulo chini oro tini guest rok tongo chini EM Sports, TTAADC ni Sir Suhel Debbarma, tai chini oro EM tongo PWD and RD department ni Sir Ronel Debbarma, tai chini oro tongo chini amchaini no chini EM Sir Robindra Debbarma. Hwnkhe tai tongo chini Simna, ek nong Simna ni MLA. Borok bo tini chini o udbodon match o phai manjak phainai. Tini o je kwthar chati muchungmungo tini borok phai manjak phainai. Tini jotono je chini local plus tai je EM ni, mane TTAADC government ni jara minister rok borok bo tongbai. Noni club ni mung? Chwng to club ya abo jara joto Borkathal miliwi tai chini je Hejamara je block ni under o ambaino khlaijak. Nini mung? Ani mung Abhijit Debbarma. Ang oro sports ni secretary chongjak. Club rwnya? Bosole. Bosole. Hey, bosong korek. Bosong ta thang ne. Biswaketu Debbarma, chini amchaini, chini amchaini no, mo amchaini jotoni khachuksa, jotoni hamjakmung bai kwplai wngmani yagulo EM wngnai chini borom gwnang tinini guest of honor chini Runel Debbarma, tei oro chairman, chini Tring committee ni Buddhi Debbarma, vice chairman Birendra Debbarma, convener chini Bekreng Debbarma, tei oro jotto phainai rok, thwngnai rok, oro tini dol kwrwini bising thwnglainai, norokno bo jotono hambai sari jorani. Mo taklaini chini mo Borkathal je Tring mo state level, aro tai kono kok kwrwi, hoito kisa kisa kokthum ba media rogo norok nukha na. Khumulwngo se state level wngnai. Abo state level no kintu prosasonik bai yang state level phelaio. Boni bagwi kaham khlaiwi chwng jotoni chubachu baino, jotoni phan baino, jerokom chini o khelano kaham khaiwi chwng pairinai, omo hai kheno chini bwskangni 21 tarik ni simi je chini Tring, a Tring no kaham kheno pairinai. Aboni dino a salono chini Maharaja Bir Bikramni bini mangpili, mangthong, statue o adino udbodon khlainai chini bubagra. Boni bagwi jotono kaham kwrwng khlaiwi, khatung khajani bisingtwi khlaiwi, chini mo tournament no kono walai suklai kwrwi khai paina bagwi jotono khobogwi, tai Tring no kaham khai chal kwlangna bagwi committee rokno koiwi ani kisa kok samani kolom paikha, jotono hambai. Chini o Borkathal school nok nokhlao Maharaja Bir Bikram Knockout Cricket Tournament chengsamani sal. Tinini o chengmani pandao phai manjakjak o pandani achukphang borom gwnang Nirmal Debbarma tongo chwng bai tini o Maharaja Bir Bikram Cricket Knockout Tournament o, o tournament jate naithok wngthung hinwi chengsanani bagwi phai sokpaijak chini borom gwnang EM Sports ani mwnaino kwlaio chini Suhel Debbarma, phai sokpaijak teibo khoroknwi EM, chini Education EM borom gwnang Robindra Debbarma, tongo RD tei PWD ni borom gwnang EM Runel Debbarma, tei chini o Borkathal amchaio takle je state level Tring khlainani, o Tring committee ni chairman Da Budi, tongo vice chairman chini takhuk okra Birendra Debbarma, tongo chini o Tring committee ni convener, ekeba sub zonal committee Sumili Valley ni borom gwnang chairman Da Binoy, tei oro phai manjak jak chini sub zonal vice chairman bo tongo Da Pramod, tei oro phai manjak jak thwngnairok, dui bodolni joto thwngnairok, nainairok, jotono Maharaja Bir Bikram Knockout Cricket Tournament no naina hinwi phaijak, jotono khakchangma tei hamjakmung yapharo. Chwng omtwi hai kheno chini laibumano mwthang narwknani bagwi Maharaja Bir Bikram no chwng muitu khlaiwi cricket tournament tei chwng Tringni salo chini Maharaja Bir Bikram Chomoni hai khe ba, abo chwng kwtal khaiwi ah jaga Maharaja Bir Bikram ni murti kainai chini Tomakari thama lama, Tomakari bai Esrai phermani a lamano chwng tabuk Maharaja Bir Bikram ni bumungwi khlai sinai. Hwnkhe omo hai kheno chini laibumano chwng mwthang tlangnani hwnkhe chwng o jinisrokno chwng khlainani nango. Rajniti khaimani logi logi chwng society no bo nojor ma rio, bahai khe chini society, chini dopha bwswkango agugwi thanai, abo digi chwng nojor riwi no bwswkangni samung ma khaio. Aboni logi logi chini sikla sikli rokno bo chwng bwswkango agugwi thanani bagwi khela dulani bisingtwi chini sori kaham tongnani bagwi chwng omo hai knockout tournament, football, cricket tei kwbangma khela dula chwng thwngnani nango. Tei tini o organizer rokno belai kheno hambai, taklai je state level Tring chwng Borkathalo khainani thangwi tongo. Chwng o Tring no bo grand success khai tisanani hwnkhe o amchaini lukurok tinini je o knockout tournament o participate khaima haino chini Tring ni dino bo chwng grand success khai tisanani hwnkhe chwng discipline khaiwi chini hukumu mukumu no mwthangmani bagwi je samung, a samungno chwng khailainai. Tei chini siri sitini simi chwng je chamung nwngmung, je food festival rok bo chwng khlaikha hinwi, khlaikha hwnkhe chanai. Karon chini culture ni logi logi chini chamung nwngmung bebak no chwng muitu khaino. Tini chini laibumano chwng mwthangnani bagwi bwswkango ma agunai. Khe twi khaino twrwk twrwk chwng sudu oro Borkathalo simiya, sara Tripura o no omtwi hai Maharaja Bir Bikram ni bumungwi chwng omtwi hai tournament thwngmani nugwi tongo. Hwnkhe tini o chengsamani salo phaidi chwng kaham naithok kaisa match nailainai. Hwnkhe amswkno wngsitung jotono kaham kwrwng tongbaidi khela dula thwngwi. Kaham. Puilano chini je, chini Borkathal eba chini Tring committee je state level je Tring kainwi nai tongmani takle bisio. Chini o Maharaja Bir Bikram je tournament chwng oro cheng tongmani, o chengmani puila chengmani sa. O cricket tournament chini taklai chini Borkathal amchaio kotor khai chini o Tring festival palina bagwi state level ni bong je panda, o panda no rwksawi borok je cricket tournament narwkha, o tournament chengmani salo chini oro panda ni aswk okra, bono Nirmal Debbarma, bono puila nini kha kaham. Aboni yagulo tei phai sokpaijak chini TTAADC haphangni Honorable Executive Member borom gwnang ani daduno Rabindra Debbarma, bono bo puilano kha kaham. Tai khoroksa chini TTAADC haphangni Honorable EM borom gwnang Runiel Debbarma, norokni jotoni chini jotoni khachuksa, norokni amchaini chini youngster, bono belai kheno hambai. Tai khoroksa MLA ni bisingo chini khachuksa MLA, chini amchaini kebo ya, ani kumuni kwlaio chini borom gwnang Brishaketu Debbarma, bono belai kheno hambai. Tei chini Tring committee tongnai chini joto okra chakra rok, tei chini bwskango achukjak chini thwngkwrwng rok, norokno puilano ani bwkhaktwi advance Happy Tring ni kha kaham yapharo. Hwnkhe chwng saimano tini o je chini sikla chwrai rok jephru jagruk tongnai, borok hojak tongnai, aphuru no chini manwi kwmama bo chwng hochornai. Tai hwnkhe jephru nokphang rok, nok malik rok, sikla chwrai rok jephru hojak wngkha, aphuru nokni manwi rok bo kwmao hai se. Amo hai kheno chwng twrwk twrwk chini kwmai bo thangkha. Sekjagwi bo tongkha. Amo haino chini kha khlaio chini oroni chini je Tring committee ni je adong song belai kheno kaham initiative nakha. Chini sikla chwrairokno khom khomo fit khe tongnani bagwi, bono sak kaham, kha kaham, tong kaham, lam kaham o tlangnani bagwi je o tournament narwkmani belai kheno important. Aboni bagwi ang chini Tring committee belai belai kheno hambai rwo, belai kheno appreciate khaio. Aboni bagwi bwskang jorao norok omo hai kheno kaham kwrwng khe thwnglai di. Hai kheno je tournament paiya sak jora twi norok kaham khe thwnglai di. Aboni yagulo chwng taklai chini o Borkatal amchaio state level je Tring kotor je wngna thang tongmani abo kaham khe khlaiwi success wngmani bagwi chini joto youths rok norok belai kheno hojak ma tongnai eba phor phor khe norok ma bwchanai hai se. Amo hai kheno tini o tournament chengmani bisingtwi no chini o amchai taklai no, o state level ni je Tring ni je panda tini bising chengjagwi thang situng, jotono kha kaham, hambai yaphari ang kok samano swngjak situng, jotono hambai khulumbai khe.